Hun hoih hun pha hong pia biak Jesu min phat masa ing. I veka i ding pak dia. Halleluiah sagih vei ci ni maw? Ci mawkmawk lo ding na pen hih ngaihtakin i cih kia na pen vangam tung lo ding cih dana i lauhna tawh Jesu min tawh hi dana awng ziazia na sagih vei maw? Halleluiah ci ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Khutte beng ziazia ni. I gei-ate khat le nih no set ni maw? Kimuh thei lungdam ei ci. Nih, mi nih mi thum khawng. Excite sak gawp ding e maw? Tuni pa masaka hi dana hun hoih hun pha hong pia maw, hi dana short speech a gen thei dinga hong gelsak Pasian in tua zong Topa tunga lungdam ko nuam ing. Kiciang makaite zong hi dana kei hun hong piak manin zong amaute kiangah zong lungdam ko nuam ing. Ena tuni pen kong gen nop pen keimah ka teci maw, ka testimony hong gen nuam ing. Kei Pasian, ko cia, Pasian zui ding maw, Pasian pen teel ding ci ka khensatna thu hong gen nuam ing. Kei kum 17 khawnga tua dana ka khensatna hi na, khangno hun lai-a zong kituaksa ing maw, hun hih thu gen ing. Tua cianga hong gen nuam ing. Kicianga hih i khangthakte maw, ka theih kong gen nop ah, leitungah i nu le pa i upna hanga pen vantung gam kitung lo ding e. Tua cianga pen ei le ei Pasian pen Jesu pen ki-a ding bang hi a cih khong ei mahmah kan ding kan deihsak e. Bang cileh, 2 Corinthians 5:10 a ci mah banga, "For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whether it is good or bad." Ci mah banga, ei Pasian mai-ah i innkuan a om ding hi lo e. Nang kia mah, nang i na Pasian upna, na gamtat zia maw, tua dana hong kikhen ding ahih ciangah pen Pasian pen ei mahmah zong ding maw. Pasian pen bang hang, Pasian pen nang a ding bang hi a cih tel kul e. Ina, mi bang si ngam liang e maw, tua pen na si ngam dia cih khong hi na, ei le ei experience i nei kia le pen en ei a ding khauh lo e. Hi na nu le pa zui ziau hi le pen ei a ding zong kip lo maw. Tua ciangah pen Pasian zong ei le ei mah khat khensat a i zuih ding zong ken thupi sa ing. Ina, ka kipat nopna, kei bang Pasian thupha hong piakna nu le pate bang Pasian, Jesu Pasian sungah maw a hat ina, UPC sungah khangkhia kha maw. Ina ka nu le pa bang amau ka neu lai bang ko hong pattah mahmah e, Lai Siangtho hi zongin, Sunday school hi zong ka neu lai kipan hong pattah ina, khit cianga i theih mah banga ei Kawlgam khong kitung ina, America khong i tung cianga pen tua dan khong kihih thei khol nawn lo e, i omna zong kibang lo i cia maw. Mite ta zong hi na i ki-upna biakinn pai nading zong om lo, hamsa ina pen kha, kei bang ka kum 9 kipat hi taka America tung ka cianga pen tua hun pen a kisam mahmah e, Pasian thu khong maw kigen ding pen pattah hun mahmah e. Bang cileh, tua huna pen i neu a lampi man tawlsak lecin gol ciang pial nawn lo ding ci mah banga, a neu a pen hi ta thuman thutak gen ding pen thupit laitaka pen ko bang America tung kha ina, US a bang mi thum khong bek om e maw, UPC a umte khong ina, kei bang ka etteh ding khong om lo, Sunday school pai nading khong zong om lo e. Ina tua dan khong ai cianga pen ka nute la buai e maw, nasepna khong tawh state thak khong kitung ina, Tennessee bang tung ina, ko bang hong kipattah khong om khol lo e. Khit cianga pen kei high school freshman maw, tan 9 khong ka, kei bang ka nute bang amau pilna khong thupisak ina, mihau lamah khawngah hong paisak e, mihaute veng khawngah, sang hoih lamah hong koih e maw. Inah, tua ciangah pen kei bang Asia mi, Zomi kei bek om e, Mangkang mi bek hi inah pen amau la mihaute hi lai, hi lai inah i om dan, zia dan zong, zia le tong zong kibang lo e maw. Inah khit ciangah I feel so alone and so, like, kei kia bek om tawh kibang e, bang cileh kuamah lah ka ki-relate ding, ka kithuahpih ding, ka kihopih ding zong nei lo e maw. Inah tua dana, inah ka lungsim ah pen kei ka lunggulh pen to be belong, you know, ei ut pen mi tawh kibang ding maw. Hi dana, we don't wanna stand out, you know, I always stand out. Inah pen stand out khin e maw, i bang a le pen ei kia bek khong i om ciangah pen tua na khong om lo na i lawmte, lawm khong, kei bang lawm deih mahmah inah lawm khong tawh khong lawm khong kinei nuam e, tuang pen ka Mangpau la thei lo inah hi, i Mangkangte tawh la kithuah nuam tawng la kuaman la hong paupih lo cih khong e, dana kia ding pen tua dana tua laitakah khong hamsa e maw. Inah, kei a tuamtuamin tan 9, tan 10, tua khong ciangah pen kei bang sanginn lamah tam lut zaw ta e maw. Pau in zaw ta e, sanginn lam khong khit ciangah sanginn lawmte khong tampi nei inah, hi takah i lawmpih ding lah kuamah om lo ciangah sanginnte mah tawh kilawm ta e. Hi leitung mite tawh kithuahthuah ciangah leitung mite i lungsim dan a pua e. Leitung mite zong etteh pah e maw. Ka lungsim pen, koi ci dingah, leitung mi piang ta e. Inah kei bang ka lungsim ah Pasian deihna khong om khol nawn lo e maw. Kei deihna banga ci khong e, mite i hong deih thei ding khong ci khong e. Tua na khong lungsim nei ta na kei ka taksa lunggulhna tawh tua na om khia ta e maw. Inah pen kei bang kum, tan 9, tan 10 lai hoih lai na, tan 11 khong ciang, banga kum 10 le banga, kum 10 le, kum 5, kum 6, kum 7 khong ciang pen ei le ei khong zong kihisak ta e maw. Inah pen nu le pate khong zong lah um buaibuai tawh amau lah um tel khol lo e ka dinmun e. Inah pen kei zong a paipai hi ta e. Inah kei bang ka ut bangbang om e. Lawmte khong zong ken lungnopna zong zong kai ciangah pen Pasian tawh zong nawn lo kai ciangah pen ken lawmte kiang khong hi zongin, kei bang lam khong ut mahmah maw. Inah lam khong dance lesson khong la inah ci khong, like, rapping khong ut mahmah e. Tua lai khong a Nicki Minaj ci ding mete maw. Tua khong pawh mahmah inah amah i rapper numei rap ziazia e, ken tua nu eng mahmah e, inah etteh mahmah e maw. Inah tua a lamalte khong thei sitset e. Inah tua na khong a tua hun laitakah ka ut dan khong ka sam khong bang tan zel, i sansak zel, inah ut dan na hi e. Inah ka ciang ka puan khong mi deih dan i khong a om zaw e, pasalten koi na hoihsak ding cih khong e. Mi, ka lungsim ah pen bang a le taksa deihna dan a om e maw. Inah lawmte zong ken deih ka ciangah, amau om dan a om nuam maw. Inah tua dan khong hi na pen, ka lungnopna ka zongzong ken tua dan hi leng pen kei lungnuam ding ci ken sa e maw. I was searching for happiness and ken kua ka search ciangah pen hong lungnuamsak lo e. Ken tun bang ngaihsun kik lai leng tua dan hun lai a khong ngaihsun kik leng, zan khong ciang ka kap hun khong zong tam mahmah e maw, bang ci leh, ka lungnuam vet lo e, like, just something inside of me so empty and depression khong zong nei e maw, just like, hi na khong a ka ut bangbang hi na om hi na pen, zingsang, you know, in the daytime, ka ciang nitak ciang ka lup ciangah pen, lum la lum thei lo, hi na pen ka lungsim zong kip lo e maw, hi na peace om lo e. Hi na pen, kei tua dan a om om hi na tan 12 ciang a, Pasian in, tua dan hun om amah bang ken ngaihsun kha mahmah lo e maw. Hi na tua dan hong phawk lo hang zong, ka phawk lo hang zong aman hong phawk veve, aman hong reach out veve maw, Pasian in hong mangngilh ngei lo na ken ka mangngilh hang aman, kei Pasian in hong paupihna pen ei kibang lo e maw. Aman kei hong samkikna pen, mang khawng hi zongin, Facebook khawngah en leng tun bang i hell gam khawng e, mi a paite khawng ci khawng e, tua na khawng hell gam khawng ciang, tua na khawng hi ciangah ka lungsim hong khoih kha mahmah bang ci leh ken thuman thutak thei e. Tuang pen om lo ka ciangah ken hell lah om ci tel in ah tuang om, ka om dan lah man lo ciangah pen kei zong i lau e, patau e maw. In ah tua dan a Pasian in i ka tan 12 ciangah pen ken khensate maw. In ah i lungnopna ka zong zong hang, kei le kei ka zong zong hang pen mu tuan lo. In ah pen tua laitak khawngah pen kei bang a nasia lua e, middle school, high school khawng bang ka siamahten khawng kei i fashion designer khawng a piang ding khawng ken gengen e maw, fashion khawng uk in ah, lam khawng uk in ah pen hi bang ni khat bang ko ka lawmte tawh Starbucks ci ding ven maw, coffee, tua ta tan si in ah pen ken ka lawmten kei Nicki Minaj deih ci thei ciangah kei zong siam e maw, amah a lyrics zong a vek a, a kammalte a late zong tel sitset ai ciangah aman hei i ka lawmte khat kiang lak nuam ai ciangah tua hi o ci, tuang sa o ci e. Ko tan si laitak a ken sa in ah hian ci gawm nak, amah khut hih dah khawng, a mit hih dah khawng e, kibang sitset in amah hong siam sa lua e maw. In ah pen ka mai vua pen hia papi khat in hong ngen ngen e, hei ci hong ngen ngen in ah pen kei bang kisuang liang e, bang ci hong ngen ngen ai tam ci in ah, kei bang ka lawmte bang bang ai tam lau liang e, bang hong ngen ngen ai ciangah hi papi bang ci ai tam ci in ah, kei bang lau in ah ko ka coffee ka lei khit ciangah pen amah pen producer na hi e, a zi tawh amau hong, i mau a tapa pen a sang ko sangin kibang e tua, ka paina uh kibang in ah amau producer na numei girl band a zong e. In ah pen amau mu in ah tua dan hong recruit e maw, hi dan a e ko hong siam sa ing, hi dan a na ut a leh ko numei band maw bawl sawm ung. In ah na hit la sak ding khawng, lam ding khawng hi takah video khawng hong send na, email hong send na maw, na ut a leh, na lunggulh a leh ko bang a leh vaihawm ni ci na, tua dan a hong na khat e. Kei bang a nasia lua e, tua dan khawng a hih sawm e maw. In ah minthang nuam e, kei le kei a ci khawng a, kei deihna dan a om nuam e maw. In ah khit ciangah pen tua hun lai pen tun bang 20, tun bang thei ding veten maw, tan 22 i phak ciang pen maban ding khawng kingaihsun ta e. College khawng koi tak a pai ding ci khawng ken i ven maw. Kei bang pen New York khawngah, California khawngah i siau ziazia e maw, sangin khawng. In ah khit ciang kei bang California accept e, fashion school, tua takah i FADM ci in ah, tua takah a kah sawm e. Sang man ciang pen a paikhia sawm lak, a nasia sawm lua e maw. In ah tua dan laitak a Pasian in hong samsam e. Ken tua teng, tua dan a, tua dan khawng ka tuak laitak a pen khit ciang tua dan khawng hih nuam e maw. In ah tuang pen Pasian hong samsam e, tua hi dan a pai suaksuak leng kei pen a mang suaksuak ding e. In ah pen tua ka decision ka ciah ma pen Pasian in ka lungsim hong khel in ah pen ka lungsim, ka nuntakna sungah Lai Siangtho cih bangbang om mahmah lo e. Ka cih mah bangah fashion lam hi zongin, i lasak hi zongin tua dan lam e. In ah tua dan pen Lai Siangtho sang kah ding cih mahmah pen ka lungsim ah a om ngei vet lo pen e. Tua dan a phak ciangah ken hi dan sang kah suak leng kei pen ka upna zong kip lo ka ciangah pai leng pen kei bel Pasian um nawn lo ding ci ken thei ka ciangah pen Pasian kiangah khensat, Topa, bangmah ka hih na khatkhat ka hih ma in nangmah thu kip nuam ing ken ci e. Tua dan ka khensatna tawh Lai Siangtho sang kah e. In ah khit ciangah Lai Siangtho sungah ka thupisak mahmah pen Job e maw. Job pen ka paktatna pen Pasian nangawn in amah pakta in ah Pasian nangawn in muang e. Hih Satan kiang hei hih ka servant maw, hih nei ing ci in ah pen na ut bangbang hi un, na ut bangbang a hi inla, tua dan ci ngam liang e. In ah Job in zong a tawpna, i Satan in nusia, bang le, i theih mah banga a nuntakna bang lumlet hi ven maw. Tua hang pen aman Pasian pen nusia ngei lo e. Ken tua pen tha ngah mahmah e. Kei ka nuntakna ken tua na ut e. Kei koi mahmah ka pai zongin ka hihna khempeuh ah Pasian pen nusia ngei lo ding. Tua dana Pasian i pahtak, Pasian i, tua dana Satan kiangah hih na khem o na cih theih liang dinga, tua dana a muang theih liang dinga mi ka hih nading pen ken tua Lai Siangtho sungah thupi sa mahmah ina, kei bang kum 4 Lai Siangtho ka kah sungah pen Pasian, tua dan ka lunggulhna tawh, kei bang Lai Siangtho ka kahna pen pastor ka sem lo phang hi lo maw, hiah Sunday school siamah a sem nuam zong hi lo. Ina pen hi dana, tua dan hi lo na pen kei mahmah ka nuntakna kikhel nuam e. Pasian tawh kinai nuam, ka foundation kip nuam, ka hihna khempeuh ah Pasian pen bulphuh nuam ka hih ciangah pen tua dan ka tona, tua kum 4 sung pen ka Pasian in ka lunggulh mah banga hong khel e, ka lungsim ngaihsutna zong khel. Na ka puansilh ka nikten ka pau dan nangawn maw, a veka hong khel ina Pasian in, tua zong Pasian minthanna hi. Ina tua sungah pen kei pen hi na thu a gen zauzau hi lo e maw, ina pen ka nuntakna tawh ka puansilh ka nikten ka umdan tawh tua dana example hi nuam e. Ina tua dan hi na pa kei bang sang ka kah laitaka hih innkuan khat tawh nasem kha e, amau ta nih neina numei khat tawh pasal khat, kum 1, kum 2 le kum 6 khong hi na ken kem e, a ta kemsak hi na. Amau bang, a zong Pasian thu zong gen se lo e maw, amau nisim ka muh ciangah nik teng, ka sam la sau, ina pen amau a lungsim ah hih i nu lamdang deuh se le cina amau i tua dana curious e maw, amau a zong hong tel nuam ina pen khavei ciangah hong dong e. Ina tua teng pana Pasian thu zong ken gen thei. Ina khit ciangah amau bang kum 2 sung bang ken sem kha amau i hampha kisa lua e, kei hong neih hanga. Ina a tate bang a kem ding ut ina pen amau ina bang hong omsak liang e, free a, an khong bang mah ka kisam bangbang aman amau hong sik ina, i tua dana bang Pasian opportunity hong pia e. Tua teng pana amau a zi bang nih khong teng e, kei khit ciang kei impact maw Pasian i hong khelna hanga amah zong impact, a tate zong nih khong tengsak e, ina sam khong sausak ina tua dana Pasian in i ka nuntakna hong khel e maw. Ina khit cianga tua bek tham lo a, kei zong Zolia kidem hi veng maw, tua taka bang ka cih mah banga kei puk nuam lo e, ka hihna khempeuh ah Pasian pen bulphuh nuam ka cih mah banga, ka kidemna pen amau first round ah pen amau T-shirt tawh bombi tom hihsak nuam e. Tua pen kei upna tawh kei banga le Pasian ka hihna khempeuh tawh, ka hihna khempeuh ah bulphuh nuam tawh kituak lo cianga e. Ken zong nial pah e. Ina amau zong deih khol lo e, tua nan hi le pen pa keu cih khong om e maw, ia makai ten khong point tawh kilai cianga zong kei bang lau mahmah e maw, tua hang pen Pasian kiangah thu ngen ap ina ka nuten zong thu ngen o, hi le lo ci pai ziau cina kei zong hina tua teng pana i theih mah banga zong Pasian gualzawhna hong pia e maw. Ina tua bang ngaihsun leng pen, bombi tom bang teng leng pen pasalte kiangah, pasalten ngaihsutna khongah bang om ding cih kithei lo e. Khit ciang numeiten bang bombi tom khong teng leh, hih nu ki-sexy sak tak e cih khong a lungsim i kihsakna khong zong om ding e maw. Ina tua dan hi zongin tua kei leh, wow, hih nu khe khong huih tak e, ken tua dan nei lo a ci insecurity khong zong i kikoih thei e. Hih i puansilh ningtak hanga tua dan kikoih thei e. Tua pen ken tua dan mi lungsimah koih nuam lo na Pasian hong muh ciang, mi hong muh cianga pen Pasian a kawk ding ken deih ka cianga ka puansilh ka nikteng tua dan Zolia ka kidep a pen tua dan ken teng lo e maw. Ina pen tua pen thupi sa ing bang cileh, mi nung et ciang pen ku bang ngaihsun zaw ia cih khong maw. Na van kham khong ngen zaw maw, tua kei le Pasian kawk zaw cih khong e. Tua khong zong ngaihsun ding e maw, i hihna khempeuh ah. Ina tua dan hina, mailamah zong Pasian kua cing zang lai ding zong thei lo maw. Hih pen ka kong gen nopna pen kei hih leitungah pen kei ka happiness ding maw, ka lungnopna ding ken zong e, bangmah om lo e maw. Hia naupangte, hia khangnote, kong theisak nop ah tua dan zong kei un, bangmah om kei. It just leaves you empty. And na zong uh pen whatever, a phi pen Pasian sungah bek om e maw. Ina, tun bang tua IBC ka nuntakna bang le the best decision of my life e. Tua dana ka pai ding ka khensan maw. Kei gen la sang Pasian in a hoih zaw tampi, tun bang tawm ci liklik khat le khat ken kimu thei e maw. Amah kei gen la tawh pai a i leitung ci le sa deihna tawh pai a hi le pen koi tantan zong tung ding zong kithei lo e. Tun Pasian, tua ka tung ma Pasian ong sam kik ina kei zong kikhel ina tua dana ka hi kik a le tun, khat le nih maw Pasian ama i gamzai nadinga ong zang pah e maw ci khong ina, i nuntakna theih dinga, i hihna khempeuh ah pen Pasian maw thupisak a amah zui leuteh bang ci leh hih leitungah pen a kip khat zong om lo hi. Nu le pate tungah zong kimuang le pen amau zong bang ciang si ding zong kithei lo e. Ina khit ciang i lawm i ngaihte khong, i lawm ngaihte khiang khong koih le hi pen zing ciang zong kikhen thei e, kithei lo e maw. Ina khit ciang a pen, ni le kha nangawn zong kikhelkhel e maw. Ina khit ciang a i pilna, i siamna, i hauhnate hi zongin zingsa khat tho ding na kuang thing na a veka zong bei thei e. Tua pen leitungah pen i thei dingah bangmah, bangbang mahmah i kimuang nading maw, om lo e maw. Tuang pen, a kikhel ngei lo khat, a kikhel ngei lo, tuang pen a kammal zong a kikhel ngei lo maw. Ong it den den, it den Pasian bek om e. Tua ciangah pen i nuntakna kua tungah ki-ap zaw ding cih ngaihsun leuteh maw. Bang ci leh, lungkiatna, lungnatna khong hi lele a dangte maw, hi le Pasian mah muang leng pen, amah pen, Jesu mah muang leng pen amah pen a kip den maw, a khel ngei lo hi a. Mark 13:31 ci mah amah, "Heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away." Vantung le leitung zong, a bei zongin ka kammal kikhel ngei lo ding hi ci. Tua a kikhel ngei lo, tua kammal, tua kikhel ngei lo Pasian maw, tua muang den leng ci. Tua ong gen nuam hing. Ina tua teng hi ei. I nuntakna kisapna maw, hoihtaka filter thei a i lak nading zong ong thum ing. Ina, tun khangthak dingte zong i theih dinga pen i nuntakna i lunggulh denden, i taksa i deih mahmah maw, i lunggulh denden tua i neih zongin maw, lungkimsak ngei lo ding hi cih tua ong gen nuam ing. Ina Pasian deihna le gam le deihna zong zaw le te pen ei gen la sangin ei i tuk le i mual mah tua sangin a hoih zaw a ong gelsak den Pasian hi cih zong ong theisak nuam ing. Lungdam ei le.